Salut l'équipe, bienvenue dans ce nouvel épisode de Un rappeur, un chanteur. Aujourd'hui, je vais vous montrer les liens qui unissent le chanteur Renaud avec ce grand rappeur qui est devenu Booba au fil des années. Allez, c'est parti, bon visionnage. Bon, pour ceux qui ne connaissent pas, Renaud c'est sûrement l'auteur d'une des plus belles musiques de la variété française. À m'asseoir sur un banc, 5 minutes avec toi, et regarder les gens tant qu'il y en a. Cette somptueuse mélodie aura d'ailleurs inspiré quelques années plus tard un jeune rappeur du 9-2 pas encore très connu, nommé Booba, qui décidera de la sampler pour un de ses morceaux. En plus de la mélodie, on retrouve dans ces deux morceaux respectifs de nombreuses similarités, que ce soit dans l'écriture ou dans certaines conjonctures de phrases. Tout commence dans la cour de récréation. Malabar, je suis copéenne. Raconter un peu comment j'étais minot, en sac et minto, caramel à 1 franc. Bref, deux magnifiques chansons. Renaud et Booba sont également connus pour avoir chacun écrit une chanson pour leur fille, qui représente à leurs yeux et dans leur cœur la femme la plus importante du monde. Abîmé par mon rêve, y'a que ça que tu m'enlèveras. Il n'y a que ma petite fille qui me court dans les bras. Lola, je suis qu'un fantôme quand tu vas où je suis pas. Mais revenons un peu plus en détail sur l'histoire de Renaud. Marqué par les événements de mai 68 et de la révolte des étudiants face aux instances politiques du pays, Renaud débarque dans les années 70 avec une musique engagée et qui s'adresse aux jeunes gens de son pays avec un langage plus familier que d'habitude. J'ai vu occuper ma ville par des cons en uniforme qui étaient pas vraiment virils mais qui se prenaient pour des hommes. La France est un pays de flics, à tous les coins de rue y en a 100 pour faire régner l'ordre public, ils assassinent impunément. Laisse béton. Les jeunes, surtout les jeunes des milieux urbains, reconnaissent leur langage et leurs préoccupations et les faits divers que je chante. Ils sont tous vécus ce que je chante, plus ou moins, et ils le ressentent bien parce que je pense l'exprimer dans leur langage. Bref, Renaud n'a pas sa langue dans sa poche et dénonce. Très vite, les médias s'en mêlent et critiquent les paroles du chanteur jugées trop revendicatrices. On retrouve exactement ce même parallèle chez Booba, qui arrive au début des années 2000 avec un nouveau style de musique encore peu connu du grand public et rapidement critiqué par les médias, jugeant les paroles trop agressives. Aujourd'hui, le rap est devenu la première musique écoutée en France et à travers le monde. Alors, qu'est-ce qui dérange réellement dans l'écriture de Booba? Eh bien, tout comme Renaud, ce dernier n'hésite pas à dire tout haut ce que tout le monde pense tout bas. Et c'est bien ça qui dérange. Reflète de mon époque, moi et mon Glock et mes potes. Aucune confiance en leur justice. Pour défier la justice et ce putain d'état. Malgré une image de voyous et de marginaux, les deux jeunes artistes finiront donc tous les deux par remporter un grand succès dont ils se serviront tout au long de leur carrière pour continuer à dénoncer la violence et les injustices qui règnent dans le monde. Les armes, les drapeaux, les patries, les nations font toujours de nous de la chair à canon. Ils sont faits contre nous, donc on enfreint les lois. Enfin, on terminera avec ce parallèle amusant entre cette célèbre chanson de Renaud, Dès que le vent soufflera, et la bien connue Piraterie de Booba, qui représente la fanbase du rappeur. C'est pas l'homme qui prend la mer, c'est la mer qui prend l'homme. Ta-ta-ta. Trop long, 400 ans c'est trop long. C'est pas la mer qui prend l'homme, c'est Christophe Colomb. Bref voilà, encore un grand chapeau à la carrière de Booba, et surtout un immense respect à Renaud, qui aura grandement inspiré la nouvelle génération, qui ne se fait d'ailleurs pas prier aujourd'hui pour reprendre en chœur ses plus grands classiques. De raconter surtout les carambars d'antan et les coco-boers et les frères ou doudous qui nous coupaient l'herbe et nous niquaient les dents.